Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Fafahamnaha Sulaiman wa kullana ataina hukman wa ilma wa saharna ma'a Dawud al-jibala yusabbihna wa tayra kunna fa'ilin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, limpahan kurnia Allah, rahmat Allah, inayah Allah dan berbagai-bagai nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita. Daripada kita lahir hingga sekarang, nikmat Allah tidak pernah berhenti. Terutama nikmat yang paling besar, Allah menghidupkan kita dan kita mengetahui hidup ini adalah cerita Allah Subhanahu wa taala. Bukan hidup ni hak kita, tetapi cerita Allah nak menceritakan dirinya, maka itu diciptakan. Maka kita harus ingin, maknanya dikenali oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka ingin aku dikenali, maka maksudnya kita kena kenal Allah. Bahawa apabila kita kenal Allah, tak adalah kita, binasalah kita. Yang ada adalah cerita-cerita, kisah-kisah yang ia nak tajalikan tentang dirinya semata-mata. Siapa saja pun, apa saja yang Allah ciptakan, seluruh sekian alam ini, semuanya Allah yang menciptakan. Allah lah yang nak kisah menceritakan. Semua berada di tangan Allah, skrip-skrip kekuasaan, kehendak-kehendak. Semua dia yang menjadikan. Semua kehendak-kehendak dia semua. Maka kita nak kena duduk betul-betul faham. Baru-baru kita faham bahawa kehendak itu adalah Dialah yang mengolah-olahkan. Ya. Bagi air tu kat luar. So baca selawat. Jadi kita buat satu keteguhan, buat satu bentuk iaitu penyaksian ataupun bentuk yang mengata bahawa kita ni betul-betul menyaksikan yang ada, dan kita menyaksikan dengan mata penglihatan dia bahawa yang esa, yang wujud hanya Allah. Itu kalau kita dah benar-benar kenal diri kita, kenal Allah SWT, maka kehidupan kita adalah semua kehidupan yang ada, yang Allah jadikan adalah menunjukkan kehidupan, cerita-cerita tentang Allah SWT. Hebatnya, bijaksananya Allah menjadikan kehidupan yang baik, yang buruk, yang hak, yang batil, semua apa saja pun keindahan ataupun apa saja bentuk-bentuk yang kita menafikan, tetapi itu semuanya skrip-skrip, semuanya adalah cerita-cerita Allah. Dia maha sempurna, adil. Jadi kita tidak boleh mempertikaikan. Ataupun mengapa kita kata Allah ciptakan iblis, kan tak. Kalau tak ciptakan iblis kita selamat, kita tak faham. Jadi lebih baik kita mengenali Allah dulu, mengenal diri kita, mengenal Allah. Bila kita mengenal diri, mengenal Allah, baru kita tahu hak dan batil, segala yang Allah ciptakan itu adalah kebijaksanaan dan kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala. Baru kita faham. Tapi selagi kita tak kenal diri, tak kenal Allah, kita takkan faham. Kita malah memprotes, membeza-bezakan. Kita meletakkan ini baik, ini tak baik, seolah-olah Allah Ta'ala ni, kita nak mengajar Allah Ta'ala seolah. Jadi siapa kita? Kita nak menentukan sesuatu ke depan kita ni. Siapa kita? Kita tak punya apa-apa. La haula wala quwwata illa billahil azim. Apa yang ada pada kita? Semua apa pun kehidupan kita, dia yang atur. Apa yang ada pada kita? Nafas kita turun naik pun dia yang naik turunkan. Jadi tak ada apa yang ada pada kita yang kita ni nak memprotes apa. Kita sendiri pun dia yang susun. Maka itu kita kena faham. Ikuti aja. Ikuti ihdinas siratal mustaqim.
Tak ada merasa kedirian kita itulah jalan yang lurus. Kalau ada rasa keakuan diri lagi, maka bukan kita berada di jalan yang benar, jalan yang lurus. Malahan kita berada di tempat yang paling malang. Sebab menyangka kita lah yang boleh berbuat sesuatu, mengubah sesuatu. Padahal tak ada apa-apa kekuasaan untuk kita mengubah, melainkan Allah. Jadi nak duduk, nak faham kat situ, ya, kita perlukan pembimbing rohani kita. Orang yang betul-betul mau betul-betul mengajak kepada kebenaran al-haq. Kalau kita tidak duduk di situ, tidak mencari guru pembimbing rohani kita, kita tidak jumpa, maka sesatlah kita. Kita menyangka perbuatan-perbuatan baik itu perbuatan baik kita lakukan. Padahal bila kita dah mengenal diri, mengenal Allah, tak ada istilah kita dah berbuat. Semuanya perbuatan-perbuatan Allah. Diam Allah, berkata-kata Allah. Kita ikut betul-betul apa saja pun yang Allah Subhanahu Wa Taala arahkan kepada kita. Itu sebenar-benarnya. Tapi bila kita tak belajar mengaji, mengenal diri, mengenal Allah, payahlah nak cakap. Apa pun kita rasa kita buat, kita yang, padahal itu kudratullah, itu kehendak Allah. Kita menutupi, kita kata kita pula. Itu nama kufur, kafir, engkar. Sebab berani mengatakan lagi bahawa kita ni ada. Berani lagi kita mengatakan kita ni ada. Sebab padahal dia lah semua. Kehendak dia, hidup dia, pendengaran dia, penglihatan dia, ilmu dia, segala semuanya dia. Kita nak mengaku berani, kita kata kita ada. Sedangkan la hayyun yang tidak ada hidup kita, yang hidup hanya Allah. Pahami betul-betul ni. Ini satu bekas wadah yang perlu ada, baru diisi masuk dengan ilmu-ilmu yang lain. Inilah isinya segala ilmu yang wajib, yang mesti kita pegang dulu. Kita bekaskan dia supaya lain-lain ilmu masuk dalam bekas tu sentiasa mengesakan Allah. Masuk ilmu macam mana pun tetap kita mengesakan Allah. Tak ada istilah lagi mana mengatakan lagi mana ilmu aku lagi tak ada. Sebab wadah bekas di kita dah kenal bahawa kita tidak ada. Modal kita adalah kita ingat dia je yang ada. Itu modal kita. Bukan modal kita adalah kita ada keakuan dia. Itu bukan. Itu maknanya kita tersilap. Ini yang banyak berlaku dalam kehidupan kita sekarang. Yang mana manusia-manusia menganggap kita ni asing pelajaran ni. Ini Nabi dah bagi tahu. Ilmu yang asli ni, yang ni betul-betul yang Rasulullah bawa, yang sahabat bawa, wali Allah bawa, ini nanti akan datang dia anggap asing oleh ramai manusia, anggap asing. Sebab mereka beribadah kepada Allah, menyebut nama Allah, nakkan sesuatu kepada Allah, bukannya betul-betul nakkan Allah tadi. Lebur, tak ada keakuan diri. Sebab mereka anggap ni pelik lah, ada kalau nak matikan diri pula. Kan Allah suruh kita sembah dia. Kita sembah dia lah, kita yang sembah dia. Kita beribadah pun salah. Memang engkau disuruh Allah, tapi kudrat siapa yang kau pakai tu? Hidup siapa? Kehendak siapa? Jadi pulangkan balik, sebenar-benarnya engkaulah yang beribadah pada diri kau sendiri. Dalam kehidupan kita ni, hidup nafas turun naik, semuanya membesarkan Allah. Bawa turun kebesaran Allah, ajak balik, naik balik, semua untuk membesarkan Allah, mengagungkan Allah. Tak ada lain dalam hidup kita. Yang paling manis ada diucapkan berapa kali Rasulullah bagi tahu. Kalau orang benar-benar mentauhidkan Allah hingga lebur diri dia, itulah yang manis, aman, senang, tak ada rasa risau lagi. Kita ni bila jadi rasa risau dia, kita rasa macam makhluk boleh menyelamatkan kita. Kita bergantung kepada makhluk. Walaupun satu makhluk, tetap juga kita bergantung kepada makhluk. Kita tak boleh. Kita kena bergantungan betul-betul kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab dialah segala-galanya. Segala-galanya dia. Mengapa kita yang lain tak ada daya upaya? Melainkan apa yang ada daya upaya yang kita lihat padanya adalah kuasa kursi yang Allah bagikan. Jadi mereka semua juga seperti kita tidak ada daya upaya, melainkan yang ada kudrat,
yang Allah anugerahkan kepada kita itu kudratullah. Hidup yang Allah bagi itu hidup Allah, kisah dia. Jangan kita rasa kita menanggung, kita yang kena menjaga hidup ni. Bukan, yang menjaga hidup kita siapa? Allah, dia punya hak, bukan kita. Kita tak mampu nak jaga. Mana boleh nafas kita kejap naik kejap turun, kita nak jaga senang ke? Susah. Jadi itu Allah Subhanahu Wa Taala suruh bagi pengetahuan kat kita, sesungguhnya semua dia yang kontrol. Serahkan diri. Wa ufawwidu amri ila Allah. Serahkan betul-betul segala urusanku ya Allah. Urusan isteri, urusan anak, urusan aku, semua urusan Engkau ya Allah. Wallahu basirun bil ibad. Allah Maha melihat apa saja yang kita kerja, para hamba dia kerjakan. Jadi itu. Jadi kita faham mukmin betul-betul apa yang dibawa, konsep yang dibawa oleh Rasulullah SAW tidak lain, bersama-sama mengesakan Allah Subhanahu. Tak ada yang lain lagi yang lebih tinggi darajat dia, yang lebih hebat lagi, yang lebih asyik dan lebih best lagi, yang lebih manis daripada, melainkan orang yang benar-benar kenal diri, kenal Allah, dia mengesakan Allah. Hidup dia sungguh bahagia sebab dah tak ada keakuan diri dia. Dia dah rasa tenang, mana pun pergi keadaan dia tetap tenang, aman, diamankan oleh Allah SWT sebab dia dah duduk dalam benteng Allah. Lebur, rasakanlah sendiri kemanisan dengan Allah SWT. Inilah kehidupan kita. Bila kita menemui kehidupan sebenar, maka kita tak rasa Allah menganiaya kita. Malah kita yang rasa kita menganiaya diri kita sendiri sebab berani mengakui kita ni ada. Berani kita mengatakan kita yang punya hidup. Berani kita mengatakan kita memiliki pendengaran. Berani kita katakan kita mempunyai ilmu. Ya Allah, itu masih lagi peringkat tak sedar itu semua hidup Allah, kehendak Allah. Apa saja pun. Masuk. Apa saja pun yang kita lakukan, apa saja yang kita, itu semua susunan keajaiban, semuanya itu adalah semuanya hak Allah, dia yang susun. Tak ada rahsia apa pun dalam kehidupan kita, melainkan kehidupan Allah Subhanahu Wa Taala. Tak payah. Baik. Tak payah. Alhamdulillah, bila kita dibagi kepahaman oleh Allah, diletakkan bahawa diri kita ni adalah berada di dalam, sentiasa dalam kekuasaan Allah. Kita duduk dalam keadaan, ya Allah, Kau kontrol semua, ya Allah. Maha bijaksana Engkau, ya Allah. Hidup aku tak ada apa, ya Allah. Hidup aku ni Kau yang susun, ya Allah. Jangan biarkan aku merasa susunan ini, hidup ni susunan aku, ya Allah. Tolong, ya Allah. Tu jadi diuji, datang macam-macam was-was, datang macam-macam bisikan, kata aku yang susun, Engkau yang susun. Kita berolah lawankan dia. Ya Allah, tolonglah, ini malapetaka besar, ya Allah. Aku tak mempunyai apa-apa, ya Allah. Mengapalah dikatakan aku ni memiliki sesuatu, ya Allah. Malangnya nasib aku, ya Allah. Tolong, ya Allah, aku tak nak begini, ya Allah. Aku nak merasakan Kau aja yang menyusun hidup aku, ya Allah. Walau sedetik, walau sesaat. Tolong, ya Allah. Aku tak mau mengakui aku ni ada, ya Allah. Kalau aku mengakui sikit aja binasa aku, rosak aku, malang aku, ya Allah. Inilah malang yang paling besar bila aku mengaku ada aku lagi, ya Allah. Tolonglah, ya Allah. Setelah Kau dah bagi aku faham bahawa aku ni tak ada, semua tak ada, yang ada hanya Engkau semuanya. Engkau, ya Allah, semata-mata, ya Allah. Engkau semua menjadikan semua-semua, ya Allah. Engkau yang memiliki kekuasaan atas segala yang Kau ciptakan, segala yang Kau tajalikan. Semua hak Engkau, ya Allah. Ya Allah, tolonglah, ya Allah. Jadi kita merayu pada Allah sebab kita dah dibagi pengetahuan oleh Allah. Dari sisi Allah, kita takut, sebenarnya takut nak ada merasakan keakuan diri kita. Itu beruntungnya kita. Sebab kita dah tahu dah, ada keakuan diri kita pahit, malang nasib kita, azab gitu. Tolonglah, kita jadi takut, jadi merayu pada Allah, sedih, takut melampau kita ni. Adakah kita mengaku kita ni ada, ya Allah. Setelah Allah dah
bagi tahu dah, beri kepahaman pada aku. Mengapa aku, ya Allah, nak mengaku ada lagi aku ni, ya Allah. Tolonglah ya Allah, masih ada lagi ya, sisa-sisa nak mengaku diri aku ada. Tolonglah ya Allah, hilangkan semua lemah Engkau aja ya Allah. Jadi Allah nak tengok rayuan kita. Sebab kita cinta kepada Allah. Sebab cinta tu sendiri datang daripada Allah. Jadi Allah yang bagi kita rasa cinta. Bukan kita terus cinta pada Allah. Tak. Allah bagi kita rasa cinta, dia tinggalkan satu persatu, dia suruh kita pisah. Segala supaya kita bila pisah kita lemah. Ya, jadi lemah, betul-betul lemah, tak ada. Itulah asal usul kita tak ada. Daripada lemah tak boleh buat apa, terbaring. Lama-lama lenyap. Allah lenyapkan. Di situlah manis, tiada pahit. Dah lenyap, janganlah cari diri lagi. Dah lenyap tu lah, dia aja yang ada lah tempat kita tu. Bukan tempat kita lah, diistilahkan kita tu masih ada lagi pun tak boleh. Mana dia aja lah, susah nak cakap. Maknanya dia aja lah. Jadi kehidupan kita ni, apa yang kita buat sekarang, dia aja lah. Kehidupan lain pun semua dia juga yang susun, tak ada yang lain. Itu yang harus kita fahami. Bersyukurlah kita kepada Allah SWT. Setiap diri kita faham, inilah ilmu sejati yang Rasulullah SAW dapat daripada Allah SWT. Ini yang dikatakan Rasulullah, wa amma bin ni'mati rabbika fahdis. Ini nikmat yang betul-betul tenggelam asyik dengan Allah, hingga tak ada Muhammad, hingga tak ada Ahmad pun tak ada, yang ada Esa. Inilah dia yang manis, nikmat yang paling besar sekali, tak ada yang lebih besar lagi, yang mana Allah suruh Nabi Muhammad SAW sampai cerita fahadis. Wa amma bin ni'mati rabbika fahaddis. Begitulah asyiknya Rasulullah SAW. Hilang kedirian Rasulullah SAW, yang ada hanya Allah tu yang manis, dia tak mau duduk tempat lain lagi. Itu Rasulullah SAW. Jadi kita harus mengikuti contoh yang terbaik itu tadi. Sebab Allah sendiri nakkan kita ni tetap dengan dia hingga tak ada rasa keakuan diri. Bukan kasi ada dua, mana ada aku ada engkau, tak tepat lagi. Dinding tauhid tu sampai Allah leburkan, tak ada kita, dia aja dengan dia, tak ada dua pun. Itu kan ilmu sejati yang Rasulullah dapat daripada Allah. Dan sahabat-sahabat pun dapat, dan semua kita harap, kita semua wali-wali Allah semua kita dapat. Dengan kita dapat tadi, kita boleh jadi penolong Imam Mahdi yang tak lama lagi akan datang. Siap-siap, dan akidah kita kuatkan. Bila akidah kita kuatkan, kita berpegang betul-betul kepada Allah. Tak mau satu, ada Allah, ada yang lain pun tak boleh, syirik juga. Dia tunggal betul-betul Allah aja. Di sini kita nak mahirkan, ya Allah engkau, ya Allah engkau lebih mustahak, engkau lebih. Kehidupan aku engkau, ya Allah, engkau. Kita kena betul-betul yakin. Bila datang ujian, kita minta, ya Allah tolong, engkau yang bagi ujian, engkau yang nak menyelesaikan, bukan aku, ya Allah. Gitu. Wah, ni tak, aku dah biasa kena ujian ni, aku boleh hadapi. Sombong. Ya 1000 kali tetap dia, ya Allah aku tak mampu, engkau yang dulu 1000 kali lepas pertolongan kau betul-betul, ya Allah. Gitu kehidupan. Bila seseorang tu dia dah kenal diri, kenal Allah, bahagia. Dia tak mau berhubung, bergelombang, tenggelam, asyik dengan selain Allah yang dia kenal tadi. Untunglah. Ini yang Rasulullah SAW nakkan kita semua umat Nabi Muhammad SAW. Rasulullah nak dapat ni dulu. Yang lain tak dapat, Rasulullah tak risau sangat. Bukan tak boleh. Maknanya Rasulullah nakkan kita betul-betul faham tentang mengenal Allah. Kita betul-betul faham ke diri kita. Kita kenal Allah. Lepas tu kita olahkan, jadi akhlakkan dalam kehidupan kita. Jadi kita kena berkorban untuk selamatkan anak-anak kita, selamatkan isteri, semua keliling kita, jiran, semua umat Muhammad itu tugas kita untuk mendoakan keselamatan semua. Bukan penting diri kita dan juga yang lain, kita juga anggap penting juga untuk selamatkan mereka semua. Sebab nanti Imam Mahdi bila dah datang nanti, tulis di dahi kafe, kita tak boleh cakap apalah. Maka akan dipancung ke, dibunuh ke, apa tak. Jangan anggap Imam Mahdi zalim, tapi watak yang dibawa tetap watak akhlak Rasulullah juga. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah juga dibawa oleh Imam Mahdi. Tetapi kelebihan yang Allah bagi, dia akan menyelamatkan dunia ini dengan banyak penipuan sihir daripada Yahudi dan tentera-tentera
Jadi kita tak mampu. Fitnah ni lebih jahat pada pembunuhan. Dia dah kaji lama orang Yahudi ni. Dia nak kurangkan manusia lah alasan macam-macam. Supaya dia dapat kepuasan ni kononnya. Padahal kepuasan tu akan membawa mereka ke jurang azab paling jahanam, paling teruk neraka. Wa na'udzubillah min zalik. Dia sebab menghalang-halang orang datang belajar ilmu, malahan dia benci mendengar ilmu-ilmu. Hati dia tu penyakit. Saya rasa cukup tu dulu, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, diberi kesempatan ruang waktu untuk hadir pada majlis malam ini. Allah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam wa ala alihi Subhanakala ilma illa ma 'allamtana innaka antal alim. La haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, kita banyak sering kali yang berterusan belajar memahami apa itu mengenal diri dengan Allah. Dan kali ini saya diberi lintasan untuk berkongsi bersama rakan-rakan dalam YouTube. Sebenarnya kita perlu membuang segala perasaan pendirian. Itu yang paling utama. Sebab dalam pendirian itu ada kehendak. Kehendak itu didorong oleh nafsu. Itu yang selalu menjadi masalah. Dan nafsu ini boleh membawa kepada banyak perkara kemaksiatan. Dan perkara kemaksiatan itu boleh membinasakan kita yang sedang belajar. Dan untuk kita mengukuhkan kita punya kefahaman, kalau kita dapat buangkan pendirian itu yang perlu kita utamakan. Sebab saya memahami perkara asas orang-orang Yahudi. Mereka memahami dan mengkaji sebenarnya macam mana untuk melemahkan umat Islam ni adalah melalui konsep pemahaman ini. Mereka dah tahu sebenarnya hanya dengan melemahkan umat Islam dengan cara melalaikan ataupun menjauhkan mereka daripada mempelajari ilmu kenal Allah, kenal diri dan kenal Allah ini, salah satu cara je itulah menjauhkan umat Islam daripada mempelajari ilmu. So maka didatangkan oleh mereka ni maknanya macam perasaan was-was bagi kita. Okay? Bila kita was-was, maknanya kita tak yakin. Dan mereka gunakan ejen-ejen mereka untuk sebarkan benda ni, terutamanya orang-orang yang berilmu dan mengakui ilmu tu hak mereka, bukannya datang daripada Allah. Jadi bila mereka ada ilmu dan mengakui yang mereka itu dapat ilmu daripada hasil usaha mereka, maka mereka lupakan Allah. Jadi mereka tak utamakan Allah dan mereka kata mereka mempelajari ilmu tu asal usaha mereka. Itu salah. Jadi bila mana ada perasaan kendirian tu, itu yang dikatakan kendirian tu maknanya kata segala benda manusia ni mampu buat atau usahanya sendiri. Itu salah. Semua kita ni kudrat apa semua datang daripada Allah. Waktu kita selalu berada atas jalan istiqamah, la haula wala quwwata illa billah. Kita tak ada daya apa pun. Semua datang daripada Allah. Tapi ada setengah orang yang tak duduk di jalan tu, mereka merasakan mereka berkuasa untuk adakan satu benda. Contohnya kalau nak ilmu, dia boleh belajar, dia boleh dapat ilmu tu. Itu yang salah. Bila dia dapat ilmu tu, dia tak mengakui yang ilmu yang dimiliki itu hasil daripada kurniaan Allah. Jadi
orang-orang Yahudi dia faham dia ni. So jadi dia mempengaruhi pemikiran orang-orang cerdik pandai orang Islam, dan dia bagi keliru. Jadi kita yang mempelajari asas kenal diri, kenal Allah, harap dapat kita dampingi orang-orang yang ini dan bagi penerangan. Sebenarnya apa yang mereka tidak faham tu, maksudnya tak faham di sini, mereka lebih mementingkan diri, dan diri itu asalnya daripada kehendak hawa nafsu tadi, macam saya cakap awal tadi. Itu yang jadi penghalang mereka untuk terima jalan itu. Dan akhir zaman ni kita ketahui macam Syekh kita cakap, sangat sedikit orang yang melalui jalan ni. Okay. Banyak di luar sana masih lagi lalai dan mengikut kehendak hawa nafsu yang tak tahu tak akan berkesudahan sampai ke akhir zaman. Dan saya harap itulah kita belajar dan istiqamah di atas jalan menuju redha Allah ni, kerana inilah satu-satunya jalan yang boleh membawa kita selamat dunia akhirat. Dan kita mohon kepada Allah diberi keyakinan, diberi keteguhan, ditambahkan lagi keyakinan kita setiap masa, supaya kita lebih yakin dan boleh bawa orang lain untuk bersama ke arah kita punya jalan untuk selamat dunia. Sekian daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini tadi apa yang diucap saudara kita di lintasan khatir Rabbani, kalimat-kalimat kudus, kalimat Rabbi, sama-sama kita ilahun wahid, mengesakan Allah seperti mana Allah mengesakan diri. Alhamdulillah. Jadi yang ingat pesanan kita, maknanya sama-sama ingatlah. Beranikah kita mengakui ada kita? Berani ke kalau kita dah dikenalkan Allah, dah dibagi fahaman oleh Allah? Untungnya kita, Allah perkenalkan diri dia. Memang Allah tu jadikan kita untuk dikenali, tapi dia juga yang memperkenalkan dirinya kepada kita, untuk kita kenal kepada dia. Kalau kita terus nak kenal Allah, kita tak mampu. Jadi dia juga yang ajarkan kepada kita kenal kepada dia. Dia lah sebenarnya, dia tak ada lain. Dia dengan diri, dia tidak ada dua lagi. Mudah-mudahan peringatan ini kita bawa betul-betul dalam kehidupan kita. Saya mohon terima kasih banyak-banyak saya cakap bersama. Masih terus orang-orang yang sentiasa nakkan pada Allah, cinta pada Allah. Ini dah terbukti, saksi malaikat-malaikat atau roh-roh suci semua dah lihat kita dalam keadaan betul-betul nakkan hanya Allah. Dan kita sedih kalau kita ada keakuan diri, sebab kita tahu kita dah berada di dalam derhaka kepada Allah, berada di dalam keadaan azab yang paling pedih. Bila mengasihi ada berani mengakui aku, lama-lama kita menjadi seperti Firaun, akulah. Berat tu. Jadi Allah sayang, Allah tarik sikit demi sedikit supaya kita boleh terus dekat betul-betul dengan Allah. Allah sayang kita, Allah mudahkan kita. Tak tahu cara kehidupan kita ni adalah Allah yang menyusun ke depan kita. Dia nyusun. Apa pun jadi semua kita minta pada Allah, tolong bagi aku kekuatan untuk ridha. Sebab apa yang kau lakukan ke depan ni semuanya bijaksana, sempurna ya Allah. Tak ada kekurangan, cacat celah. Tolong. Cuma aku suka berbala ya Allah. Maka aku minta tolong ya Allah, selamatkan aku. Sentiasa merasakan semua yang aku nampak, aku dengar, aku lihat, semua yang aku rasai, sir yang semua Engkau belaka ya Allah, bukannya aku lagi. InsyaAllah. Terima kasih banyak perhatian. Mohon maaf atas kekurangan, kesilapan atas segala apa saya cakap tadi. Ada rasa keakuan diri yang menyampaikan, tidak lain semata-mata apa yang saya cakap itu demi cinta kasih kepada Allah, untuk kita sama-sama selamat di dunia, di akhirat. Di dunia lagi kita dah selamat, berada di sisi Allah. Allah tak mahu yang lain, nakkan Allah. Beruntunglah kita akhirat kelak. Sebab kat dunia lagi kita hanya nak cintakan Allah. Jadi tak bangun kat pada masyarakat ke alam barzakh nanti, bangun tetap kita nak cari Allah. Ajarlah diri kita begitu, insya-Allah. Minta maaf ada kekurangan, kesilapan, ada keadaan diri saya sendiri dalam menyampaikan. Minta maaf, afu minkum, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Allahumma salli ala Allahumma sayyidina salli. Muhammad.